Hello, hello, hello. I dam tek hiam aw? Facebook lamate, Zoom sungah zong hong lut vo maw? Tuni pen siapa thugen dingah kiza nuam pian tek hi in cei, Facebook ah zong i post le pen ka lai sai. Na ngaklah thei lua dan uh hi. Siapa aw, Sia Mang aw. Mang e, lut ziahziah uh hen uh. Amen, amen. Pasuan in nunga Zomi khawmpi na pai report tawm hong pia le te hi lo dia. Nang Zomi Initiative for Peace and Reconciliation tanga va pai giam hi lo le ve ci ba. Thupi na sakna khawng le tak khit tak ciangin ah. Kei report sangin ah, a galate muh sa teng kicing zaw mai lo ding maw? Mipi theih huai na sakte khawng zong report le cin. Ken million 10 cih pen tawm sa lo kai ve. Thupi taktak. Mipi zan simin mipi bangzah khawng kim khawng pha den dingin um mawh nei a de Pasuan. Guai, zan nih, a zan in bel zan nih hin maw? Zan nih. In, a zan masa ni bel 5000 val kha in cin, a nih a kik bel thei lo 6000, 7000 bang pha mai vente mi ta lo dan hi ve maw? A section te tutna bang kinget beh kik ke gelna masa sang mi hong tam zaw suak ci mai ni. A pualamah min ngak kei in. A sung kei ta ciah ciah a khua security ten, khua security ten lutsak nawn lo. Tua thawm khat tutna zon sung nisa teng tawh mi pawlkhat bel ciah kik man veve maw. Tua le pen a tawm lo ai ve maw. Kawlgam la hi lo, a USA, a Malay la hi lo, mi hi zahzah zong i om zong lamdang sa mai hang e mate. Miai muai. Pasian in Zomi tiang kithutuaksak mahmah cih kimu thei e. Ki-it mahmah hang, kipumkhat mahmah hang. A kilang, hong kilang suak mai ve maw. Hi mah ai ve maw. In minute 1 khawng om in nang thu thu ye siamah. Tawm cik ngak lai pak tawng a le minute 1 khawng tua khit tak ciangin ah. Ya, lawp theih tuak mahmah dan uh hi. Ei zong lawp hang ei. Siapan hun limci hong pia thei in maw. Ai ve leh naite hong cing ta ahih manin ah, den ciangin ah zong mate program tuamtuam zong kinei, vai tuamtuam zong kinei kha thei ahih manin ah, i vai pen mate, zom pah leng zong lunggulh hang, i nai la cing ta ahih manin ah, a masa in ah i biak Topa min phat masa hang maw. A hangin ah i kipat tunga pan kipat in ah, hih ding pen zong, kidip ko veve tek ci ni maw. Hih bang vengvung kawmkal ah, i sepkhiat ding pen dip ko mahmah in, ahi hang Topa in hong ompih in mate, in hih tawh kisai in ah, ei mi sungah zong i benefits tampi tak kimu toto ta ahih manin ah zong maw, tua Topa min phat hang. In ah Topan i geelnate hong gualzawhpih bek tham lo, Mate a lian 5 a neu 9na sungah om mah bangin ah ama deih nasep ahih lam mate, Sia En No in ah a cih theih zel om mah bangin ah, Khristiante pen kilemna paktate bek hi lo in ah kilemna a bawlte hi ci hi maw. In tua khawng i muh tak ciang, i zak khak tak ciangin ah, aw, le ama kammal sungah zong mate nunga i gen sasa om mah bangin ah, Topa deih nasep ahihnate musak semsem, i nasepnate zong lawhcing to semsem, manawt to semsem i hihnate hangin ah Topa tungah i lungdam hi. In ah, i gensa om zel mah bangin ah, i kim i pam ah mate thu tuamtuam khawng hong ging ciang, a diakin ah hih pen ei mi sungah mate, khat le khat kilungnop lohna tuamtuam hong om tak ciang, kilang neihna hong om tak ciang, a tawpna ah gal le sa nangawn dongin ah kingaihsut tak ciangin ah, banga i lungsimte nuam lo in ah hih Zomi Initiative for Peace and Reconciliation in ah, oi, i kilem loh phamawh ei, mate i kithutuah loh phamawh ei, i vaihawm khop loh phamawh ei, ci-in ah, hihte pen mipi zong ciahpiatna, mipi tawh engagement zong i bawlkhopna zong ahi kawmna le, kilem kik ding, kithutuah kik ding, nasep khop kik theih ding lunggulhna hong kipankhia hi cih zong maw i theih ding thupi hi. In ah nakpi takin ah lungdam hang in ah kipatna thu ngetsak nadingin ah mate Pasuan in kipatna thu ngetsak hen la maw, tua khit tak ciangin ah, i hunte a ban a paito ni ci-in ah amah zahtakna lianpi tawh a sam hi pah hang ei. Vanglian kong biak uh Topa Pasian. Topa, tuni in nangmah in leitung mihingte na bawl hunin Topa, nangmah a bia dingin le Topa nangmah mai-ah a kun a, nangma min thangsak dingin na bawl hi mah ta se leh, mihingte gitlohna hang le thengphitna hangin Topa nangmah langpangin ka om laitak nangawn un Topa nangmah in kote hong itin na tapa khat tang neihsun tawh kote tan dingin Topa leitungah na hong pai manin zong Topa na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Kote nong it bangin Topa na bawlsa mite khat le khat ki-itin, a diakin Topa aw, leitungah Zomi ci-a na bawl mite khat le khat unau lungsim khat, ngaihsutna khat bangin Topa ka ki-it theih nadingun le Topa ka khelhna ka mawhnate uhte zong Topa nangmah in nong maisak mah bangin kote zong kimaisak in ah, itna lungsim, unau lungsim, innkuan lungsim le Topa nangmah in, tu le ta ahih kei leh sanggam u le nau laigui kizom bang lungsim nong neihsak kik dingin Topa kong ngen uh hi. Hih ka nasepna hangun Topa mite lungsim hong lawng inla, hih ka nasepna hangun thu kigente hangin mite lungsim hong lawng inla, lungsim gilote, lungsim hoih lote, lungsim siate Topa nangman hong nawlkhin in, lungsim hoih ah Topa nong heisak dingin le gitlohna khempeuh paikhia in Topa ki-it kilemna lamah manawt thei dingin Topa ka thugen ka vaihawmna khempeuh nong zat dingin le nangma Kha Siangtho in thugen khemate ahi zongin, lasate ahi zongin Topa ka sep ka bawlna khempeuh nangma minthangsak Zomite nong hihsak dingin Topa Jesu min siangtho suan ka hun ka vai khempeuh kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam ei. Na sia ei, na sia ei. Ina a ban na pai to pah nin maw, tuna, tuni pen special taka siapa thugen pen kizan nuam mai tak cia amah bek hi ngiat ai ve. Ina amah bek a kikoih viu special taka maw. Ina tua hi manina tu ina, tu pan kipan ina, siapa pen Jacksonville a om ina, mate pawlpi khat kem a om ina, Topan a zat mahmah, ei mi sungah zong mate, tua khit tak ciang ina, Topan hong zatsak mahmah, khamangthang vei ina, itna a nei ngiat mate, i siapa ina, siapa min pen Sia Nang Kim Mang, Reverend Nang Kim Mang hi ina, amah itna lianpi tawh ahi zong ina mate, Jesu min tawh a sam hi pah hang ei, khutbetna tawh buak ziahziah dih ni ei, i omna tek pan, oi, oi, oi. Hello. Dam kim tek hiam? Dam sia. Lungdam ei, tuni tak hun hoih hun manpha i bang hunah thugen thei dingin ah hun hong pia makaipipa Sia Suanpi tungah nakpi takin ah lungdamna nei ing cih thu masa in ah pulak nuam ing. In tuni in ah i gen ding pen kilemna a kisapna cih hi in ah, bangci kilem ding cih lam hi nai lo ahih manin, keima lungsim sungah suak bangbang le i zakzaksa, i tangthu ahi zongin a beisa thu pawlkhat gen dingin ah ka lungsim ah hong suak ahih manin tua gen dingin ah hong kiging in, i gen peuhpeuh pen a gente i ngaihsutna hi cih lamin zong i ngaihsut tawh kituak kei le zong nana sansiam ding uh zong thu masa in ah pulak nuam masa ing. Amen. I minam nuntakna ah tu laitak i kilem ding le i kipumkhat ding a kisap pen hun khat hi. Hi napi in ah i kikhenkhat pen hun hong suak mawk hi. Hih pen tangthu ah om suak thei ding ahih manin dahhuai mahmah sa ing. I gamah Jesu Khazih lungdamna thu hong tun ma in ah i pu i pate in gal manin, sa manin ah na ai tangtang uh hi. Inn mai, pawlkhatte in bangkua kici in ah, inn mai ah gallu salu tampi suan pen pasal picing kitehna khat bangin ngaihsun uh ahih manin pasalte kidemna khat zong suak phial hi. Tua manin ah gallu bengte ci ding hiam, headhunters cih ciaptehna nangawn a na ngah uh ahi hi. American Baptist Missionary te hong tun ciangin ah Pasian itna thu bek hi loin khat le khat ki-it ding thu zong hilh uh a, i Zogam Chin State sung teng a a om khempeuh unau khat, minam khat hihna zong a thakin ah phawksak uh hi. Tua mah bangin gal le sa in kingaihsun nawn lo in ah, kido nawn loin a kilem theih nadingun zong missionary ten lampi tuamtuam tawh hanciam uh hi. I tangthu a tom takin ah tawm gen masa ning in ah, 1907 kum in ah Khamtung ah biakna lam kipawlna masa pen ahi Chin Hills Baptist Association hong bawl uh a, tua CHBA min tawh kum khat, kum sim in ah ahi hun um in ah, kal lak a haksat hun in zong kum sim in a bawl zawh loh hun zong om. Siwui ci in ah ei pau in ah neihpih zel in ah khua khat le khua khat tua bangin ah paunam khat le paunam khat kingaisak in ah ki-itsak uh. Khat le khat kilawmtat ding le kimaingap semsem theih nadingin ah sangmangte in ah tukpeng khawng kimawlpih in ah fellowship theih nadingin ah program tuamtuam tawh nana gawm tua uh hi. Tua tungtawn in ah khat le khat kilemin, khat le khat kithutuakin a omna uh sangmang nunung penpen Johnson in ah a laibu gelhna sungah hih bangin ah na ciamteh hi. Ei lai in ah tawm hong gelh suk ning in ah, hong gen suk ning in ah, pau kibang lo khanggui zom in ah gal le sa in a kinei tualsung mi nam li om hi ci. Himah taleh tu in ah Tedim, Falam le Khalkhate mun khatah kikhawlin etlawm takin om uh ahih manin thu um lo mite in lamdang sa mahmah uh hi ci. Tua pen Khristian thuzui masa, thu um masa mite i nuntak zia hi a, hun khat ciangin ah sumvai paulam in ah kimuanmawhna le kilungkim lohna om toto. Tua bang teng tawh a tomin gen ning in ah, association thum hih hun lai in ah kipawlna dang om nai lo ahih manin ah, Tuiphum kipawlna association thum om in ah, Tedim, Falam, Khalkha, Tedim Baptist Association, Falam Baptist Association, Khalkha Baptist Association hong piang in ah tua thum teng kizopna, kipawlkhop nadingin ah 1953 in ah Zomi Baptist Convention i theihsa hi. Tua hong piang hi. In i tangthu ah i zakzak i theihtheihsa om bangmah in ZBC hong pian ciang 1950 kim khawng panin ah min tawh kibuaina zong om toto in ah, tua manin Kawlgam sungah i zakzaksa a om bangmah in ah Burmanization kici in ah Kawlte in ah ei namneute, namdangte ci mai ni, hong simmawh ci ding maw, ahih kei leh amau i tatzia hekzia upna dong ciang, a biakna dong ciang hong biasak nuam ci in ah, a Manglai in ah mipilten Burmanization ci in ah hong gen uh a. Tua bang pianten, dena ka gen 1950 khawng pa kipanin ah Khamtungah, tua Burmanization kammal danin ah bawl ni ci lehang, Zominization ahih kei leh Laiminization cih bang khat pen hong om i minam sungah. Tua khit teh 1970 pawl ciangin ah Khamtungah kha khanlawhna kici biakna huzap khat hong om in ah, pawlpi sung bek zong hi lo, sanggam u le nau sung nangawn ah pianglui le piangthak cih tawh kikhenna piang hi. A diakdiakin ah Tuiphum pawlpi kipawlna bangah gen leng, bang hang Tuiphum pawlpi ci ka hiam cih leh tua hun pek pa kipanin ah Khamtungah biakna thu ah a tam mi, a tamzaw umna pawlpi ahih manin tua i huzap zong i minam sungah tampi tak om. Tua manin ahi lai-ah Tuiphum pawlpi tangthu a gen deuh ka hi a. In kipawlna a gen leng i theihsa bang mah 1995 dong, pau dang a zang Khamtungah mipihte tawh kizom in ah ZBC ah ki-omkhawm a, himah taleh 1995 panin ah Tedim kampau a tamzaw ZBC pan taikhia, paikhia in ah sanggam dangte tawh kizopna zong a beisa hun sangin ah tawmzaw pah hi. In, hih pen ngaihsutna tuamtuam om in cin, ahi zongin ah kei muhna ah, ei hong kituam koih cih zaw sangin ei le ei a tuam um hi zaw kha ta maw ci-in ah ngaihsun ing. Kum 2000 khit lam ciangin ah, dena i gen Zominization hong thahat semsem bang khat in ah omsa ing. Tua bang mah in ah a langkhat ah Laiminization i cih, dena i sanggam dangte i gen Laiminization pen a min dang khat Chinization cih dan khat tawh hong thahat leuleu in ah, hihte nih pen 2000 khit ah a langkhat tuak ah thahat mahmah ci mai ni. In bangbang hileh kamdang khat in gen leng hihte pen Mangte in ah tribalism a cih tawh kibangsa in, tualsung ultunsakna nam khat in ah kei bang a mu hi ing. Kuakua hi ta lehang. In hih bang tualsung lungsim ultunsakna pen a khengval in ah a hat luat extremism kici in ah, a hat luat ciangin ah intolerance kici, midangte i thu, midangte i ngaihsutna peuhmah pom siam nawn lo, san siam nawn lohna piang hi. Tua pan a hong sawtsawt ciangin ah, Manglai in ah ethnophobia a ci uh, namdangte muhdahna ci mai ni ei pau in ah. Ei minam ahi lo peuhmah bangbang hi taleh muhdahna, bangbang hoih, bangzah tan hoih taleh uh, muhdahna dong ciang tung thei mawk hi ethnophobia. Tua manin ah mipilte in a genna ah buaina a piangsak den pen a tamzaw in ah extremist i cih, na khat peuhpeuh ah a uang lua, ngaihsutna hi taleh, gamtatna hi taleh, kampauna hi taleh, a uang luate hi ci uh hi. I pu i pate in ah gallu a lak uh pen, dena i gen gal man in ah gallu a lak uh pen a gitloh man uh le a hai man uh cih bang hi peuhmah lo. I tangthu et ciangin ah i pu i pate migi in midangte a khual mahmahte na hi zaw uh a. Ahi hangin ah a upna khat uh pen bang hiam cih leh, tua gallu beng in ah, gal man in ah, gal ai in a omsak ci mai ni, tua kidemna dong ciang, tua gamtatna dong ciang a piangsak upna khat pen bang hiam cih leh, a tawsawn ci mai ni. Sih khit ciangin ah misi khua ah kipai ding a, mi khat in ah a nuntak sung, ahih kei leh a dam sung in ah a mat, a thahte khempeuh pen tua misi khua ah a sal suak ding hi ci maw. Tua upna, tua thuhilhna, thupomna khat nei uh ahih manin, tua in ah gallu bengsakin, gal aisakin sak bengsak uh. In tu hun ah tua bang upna a pom lai om dingin ah lamen keng. Tua banah i pu i pate'n galin a ngaihsut uh mite pen tualsung mi, sanggam mipihte hi peuhmah lo a, a theih ngei loh uh khuadang mite hi. Khuapih tuipih sanggam u le nau a that kha a om leh tualthat kici in ah, tua pen mawhna lian pen khat in ah pu i pate'n a na ngaihsut uh ahi hi. Tua manin ah i pu i pate in ah zuih ding thukham ci ding hiam, ei pau in ah social code a kici. Judah mite thukham nam 10 a neih bangin ah en i pu i pate in ah thukham, Sia Sing Khua Khai in ah a gelhna sungah thukham nam giat um hi ci-in ah, tua nam giat a gualhsuknate sungah tualthat kei in cih pen nambat khat ah koih. A thupi penpen in ah a na koih uh. Thukham zuih ding social code te sungah a thupi penpen le sep loh ngiat, i pelh ngiat dingin ah, i dop ngiat dingin ah a koih uh pen tualthat kei in ci hi. Tua tualthat i cih ciangin ah i khuapih tuipih khat peuh i thah khak a, i sanggam u le nau, i mipih khat peuh i thah khak le tua pen tualthah hi a, mawhna a kici khempeuh lakah, khelhna a kici khempeuh lakah a lian penpen mawhna hi ci i pu i paten a na zui uh hi. Tua ahih manin den ah gallu beng in ah, gal va man cih pen a tualsung mite, a mipihte uh hi lo zaw a, a theih ngei lo uh gal, mite gal in ngaihsun in, tua banah den a i gen bangmah in ah a sih khit uh ciangun ah misi khua ah sal dingin ah ngaihsun in, tua thuhilhna, thupomna in ah bang ci a gallu bet ding tawsawn. Ahi zong tunin tuate Pasian hong itna, lungdamna thu i zak ma thute hi a, tuhun ciangin ah tua lungsim kuamah in vom dingin ah ngaihsun nawn keng, kuamah in ah nei dingin zong ngaihsun nawn keng. Khristian thu um, thuzui mi a tamzaw hi khin i hih manin ah i Topa Jesu in ah mi tawh kilemna bawl ding hong hilh zaw hi. Gallu mat ding hong hilh nawn lo a, i galte tawh kilem ding Topa in hong hilh zaw hi. Den in ah, Siamah Cing in hong simsa, hong gensa om bangmah in, Matthai a lian 5 neu 9, kilem nading deih in a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi, ci Topa Jesu in. Mualtung thuhilhna ci hang a, tua pen Topa Jesu thuhilhna a kimpenna mun le a thupi pen in ah a kiciamteh Lai Siangtho mun hi in ah, a tungah i gen kilem nading thu a gen banah Topa Jesu in ah a neu 21, 24 dongah bang gen beh lai hiam cih leh, tanglai mite tungah mi that kei un, mi that peuhmah in sihna thuak ding hi, ci-in a kigenna thu na zaksa uh ahi hi. Ahi zongin ken note kiangah kong gen in ah, a sanggampa tungah a heh mi in thukhenna thuak kha thei ding hi, ci. A sanggampa kiangah bangmah a kimang lo ci-in a simmawh mi in hell meikuang sungah khulna thuak thei ding hi. Tua ahih manin Pasian tungah biakna a pia dingin biakna tau mai-ah na om laitakin na sanggamte khat peuhpeuh na tungah a lungkim lohna thu na phawk leh, Pasian na biak nading nate a biakna tau mai-ah nusia phot in, pai-in na sanggampa tawh va kilem phot inla, tua khit ciang hong pai kik in Pasian biakna pia in, ci. Hih pen Topa Jesu kammal hi. A sanggampa tungah a heh mi in thukhenna thuak ding, ci. Heh loh ding, thah ding cih thadah heh loh dingin ah i Topa in hong hilh zaw a, tuni in ah i biak Pasian in ah kilem ding, khat le khat ki-it a, kilem a i um ding hong hilh tawntung ahi hi. Tua dingin ama nuntakna hong kipia in, biakpiakna sungah zong hih lai-ah a sang penin a ngaihsut pen sanggamte tawh va kilem phot ding hi. U le nau sung, minam sungah kilemna um phot loin biakpiakna bangzah ta in bawl ta leng hih pen a ngaihsut huai mahmah thu khat hi cih zong tuni in ah Lai Siangtho tungtawnin ah pulak beh nuam lai ing. Tua ahih manin biakna i cih pen bang hiam? A laigil taktak ah Topa hong hilh pen i sanggamte, i mipihte, i u le nau tawh kilem ding pen biakna khat hi, laigil hi. Hih bangin ah a beisa thute ka gen ciangin ah tu laitak le mailam hunah i kilem ding, kipumkhat ding ka deihna hi. Kawlte paunak ah nuakuai in cia kaitat hi ci. Bawnghon kikhen le sahangin ne thei hi ci. Denin ah, hun kemnu Siamah Cing in a gensa om bang manah tu bang hun laitakin ah kilem ding gen loh, mun khatah, sabuai khatah tutkhop ding zong baih kenteh. Kilem ding thu zong gen kul nai kei, sep kul nai kei a ci nuam om thei ding hi. Ahi hang a taktakin ci leng, tu laitak mah inah tutkhop ding, thu vaihawm khop ding le kilem ding, kipumkhat ding i kisap pen hun laitak hi. Baih lo mah ding hi, hi mah taleh i kisap pen hun laitak hi. Tu laitak mah in i tutkhop theih kei a, tu laitak mah in i hanciam kei leh i mailam bing semsem ding hi. Kilemna nasep, reconciliation cih pen a ol nasep hi peuhmah lo hi. Thakhat in a kizo pah ding thu zong hi lo hi. Gentehna inah Korea te, ei tawh kinai pen, sak le khang kikhen inah tuni dong ciang leitung bup phial kipawlna tuamtuam inah third party ci inah hanciampih in, biakna lam panin zong a diakdiak inah WCC cih, World Council of Churches, nasia takin hanciampih uh hi. Korea te sak khang lamah le khang lamah a kilem theih nading uh, a keu theih nading uh, leitung kipawlna UN tungtawn le tuamtuam inah a hanciampih ban uh ah, biakna lam kipawlna dena ka gen WCC bangin nakpi takinah hanciampih inah phattuamna tampi um hi mah taleh, hih nasep pen zo siang cih tuni dong um zo nai lo cih pen i muh hi. Ka gen nopna ah reconciliation nasep pen thu baih hi peuhmah lo. Hi mah taleh sep loh a phamawh vai thupi mahmah hi. A diakdiak inah i minam lamphat nading nation building ci inah i mainawt laitak inah kilemna a um masak kei leh vai hong haksa semsem ding inah ngaihsun ing. I nation building bawl nadingte sungah i minam kilem theih nading vai masa ahi tam aw ci ing. In kilem theih nading lampi zong inah hanciam ni. Khat le khat i kitelkhelhna zong om kha mah inteh. Khat le khat i mawhna zong om kha thei mah inteh. Bangbang um taleh zong kipulak mah in, zong kithum inah, zong kimaisak leng ut mah ing. Amen. Thum nadingte zong giksak kei ni guai. Mihing pen a kimawh thei lua hi, unaupa ta zong a kitawng thei lua hi ang. I kitot hun zong um inteh, i kisel hun zong um mah inteh. Ahi zong inah i kim le paam nuntak zia tawh i kiatkak ciang inah i vai sah mahmah lai ahih manin, kipulak tawkte zong kipulak mah in a hoih lamin kila siam a, kiniamkhiat nadingte zong kuamah peuh kiniamkhiat in, kithum nading a om le zong van gikin ngaihsun het loin kithum inah khat le khat kimaisak ta peuh ni cih tuni inah hih lai pan hong zawn nuam ing. Amen. I pu i pate na hih le den ei gen bangmah inah leitungah gallu a matte uh misi khua ah a sal ding unah ngaihsun kha mah hi. Ahi zong tuni inah vantungah i thaman ding pen leitungah i thahte, leitungah i kitotpihte, leitungah i kidopihte hong hi het lo ding a, kilemna i bawl teng vantungah i thaman hong hi zaw kha ding hi. I tu i tate a ding inah, khangthakte a ding inah i nusiat ding pen kilemna hong hi leh deih mahmah hang. Vantungah i thaman ding zong Topa hong deih pen tuni inah i unau in, i minam in kilem in, minam dang khempeuh tawh zong kilem thei in, kithuah thei in i um leh tua pen vantungah i thaman hong hi zaw ding hi cih tuni inah pulak nuam ing. Genkhialh, hawmkhialh a om leh hong maisak unla, i deihna ahih leh tu laitak haksa kha mah ding hi. Minam makaite a dingin zong haksatna tampi tak mah om ding hi. Ahi zongin kilem nading lampi zong inah haksa ta mah leh a septak nasep hi. Hanciam ni, hong hanciam un cih tunin hih lai pan mimal kim tungah hong pulak nuam ing. Genkhiat khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Tha ngah mahmah hang ei. Wow. Nasia lua ei siapa. In tuni a in ah Pasian thu le history mate i tangthu zong pawlkhat hong theikhiasak na hih manin ah siapa tungah nakpi takin ah lungdam hang. In sia hiah dotna khat khawng ngah hangin ah den ciang, Pa Suan in a om le zong a man zong na kiging hen la mate. Siapa in ama i theih danin mate ZBCA pan i pusuah dan maw, tawm hong gen, a tel baih zaw deuh in hong gen siang deuh thei diam ci ei. ZBC pana Zomite pusuak cih dan khat ahi a mate sia. Tua pen i nang zong na om thei, tua hun laitak zong na om lo mai thei maw. Ahi hangin ah tua laitakin ah tua ci a pusuak dan khat tawmcik, nang i na tel dan khat nong gen thei dia sia tua. Tang tua bel a kigengen sa hi na zong. Pawlkhatte na 1995 kibulphuh in. Ahi zong a thu a la pen den a i gen bang mah in ah a saupi hi khin zo maw. 95 kum pek in ah, tua kum a thupiang bek hi kei in ah. Den a ka gen 1907 kipawlna hong kipat pa kipan in ah sumvai tawh khat le khat kilungkim lohna, tua teng tawh hong kipan toto, tuate den a ka gen 1950 khawng pan in ah i minvai, kipawlna minvai cih khawng hong om toto teng a kidawl toto a tawpna ah 95 te bel ei le a tamzaw a paikhia ci mai ni maw. In tangthu ah i theih sa hi na ti sei gen luat dingin zong gen nading mun zong hi khol in ngaihsun khol keng. In tuate i gen teh, bangci dia mailam a ding i gen nopna hi zaw in ah, a kua kua mawhsakna cih lam hi lo zaw a. In mipi numei naupang in i theih bel ei leh a tom in a gen leng kitelna pan in ah, kitelna i ngah lohte pusuah hi ci-in tua zong ahihna ciang khat om ahi hang tua sang thuthuk zaw tampi tak mah i sungah om zaw in cin. Kei bang tua a sia lam in ah muh theihna zong om in teh, ahi zong a sia lam in ah muh khit theih, muh khit luat dingin zong ngaihsun khol keng maw. Pasian in ah minam hong gel, hong makaihsak dan khat om in cin. I khelhna zong om in teh, ahi zong tuate tawh lungsim sungah vei a, ngau bangah i ngaihsut khak loh ding zong kei bang ngaihsun zaw ing maw. Lungdam lua ei sia, lungdam lua ei. In tua khangthakten zong ZBC bang hi a, bang dana i kikhen dan cih zong a tangthu a bel a laisimte ahi zong a tua hun kima omten zong thei thei kha thei ve maw. In ahi hanga hi dana i tangthu hong nak, a nak an man nai lo mate khangthakte a ding ahi zongin ah, tua ciang laisim hat lo zireuhten zong thei kei kha leh ci-in ah zong maw, tuate i khualna zong hi khawm ei. In lungdam hang ei mate. Ngaihsutna, sorry. Ngaihsutna bel tuam tek om in cin, tua a tangthu a facts bel gen kul in zong ngaihsun nawn keng in ah, ahi zong kei ka lungsim ah a om leh ka gen thei zel zong hi. In i khantoh theih nadingin ah, minam khantoh theih nadingin ah, ei le ei in ah thasan leng, ei teng kigawm khawm in ah, lawng khat in ah pai in ah thasan leng, i mazang ding hi cih ngaihsutna om maw. In tua zong i cih bangmah in ah lawng khat in pai khawm thei leng a hoih mahmah hi. Ahi zong ken ka gen theih zel, lawmte kiang khawng ah zong khat veivei ka gen theih zel pen bang hiam cih leh, ei guak mun khat a om in ah, ei guak pai ton thei leng zong a hoihna khat om mah ding hi. Ahi zong midangte tawh i kipawl theih lai teng pen ei sung kicidam zaw kha ta maw ci ing. In ei guak i om ciangin ah kitotna khat i neih teh hong lem ding om nawn lo in, mite in a khut uh hong betsan hi lel in. In tua pen ken nidang in ah zong ka gen theih zel hi. In mi tawh, midang tawh kipawl khop theih pen thupi mahmah hi. Midang, minam dang tawh, pau lam dangte tawh i kipawl khop theih ciang ei minam sung pen kicidam nuam zaw hi cih kei bang ka pom zia khat hi maw. In den a i cih in ah a thu in ah ei guak pau kibang teng pai leng kihat in teh cih pen theory a zah in ah zong hi thei kha in teh, ahi zong practical taktak a pen tua i muh bang dinmun hi sa pian ing maw. Lungdam lua ei sia. In singgah zong mate a gah khat hong pian theih nading a, hua a zungpi na tampi tak zong sem hong hia ci toto in, hun khop khat ciang hong gah khia cih dan a maw. ZBCA pan a a paikhiat theihna uh zong a sungah, a sungtawng zong tampi tak zong om kha thei in teh mate. In a hiang khat den a khat, Kong thukim loh khat bel sia. Kinga lo, gen lo, gen lo. Tua dan te gen gen nawn kei ni ci ina, ken bang ina tangthu ai cia kikhel thei lo e, i tangthu te mate, hoih taka a man taka gen ding. Ai ang hi teng tung pan, what can we learn maw? En hi teng pan bang sin ding. Ei khangthak ten, i masa a, i makai ten, a khialhna om le zong en bang sin thei ding cih lama mate, ken tua dan lama hi ding, leng hoih sa zaw in tena dan a mate. Gen gen kul na lo, a beisa te a beisa cih bang hi thei lo e. Hi pen i tangthu hi tai ciang a maw, tua pen. A kei, tua dan lama ken la zaw ing mate. Ni tang pan na en bang a, ei ong masa, ka ong makai masa te na bang na sem khial, bang lama amau na hoih, ei tua lama en bang a ne chet nei, a ta chet nei, ei koi lam en tha hat ding cih lam maw, amau te i makaihna tung pan, kei bangin sin leng hoih sang, a paisa te ciang, a beisa te ciang, sin sin nawn kei vo, a cih te bel, kua hiam, phawk hiam cih le, Sigmund Freud a cih pen phawk mahmah kai bel. Tua pa pen hi khuak lam tawh kisai scientist khat zong hi ina. Bang ci hiam cih tua pan, leitung a right and wrong cih bang om lo ci. Ai ang ana ama zi ki rape sak ina. A va complain masa pen a pang hi ci. En tua dan a, ka cih ciang, hi i tangthu te, i phiat theih zong hi lo, i maimang theih zong hi lo, mate i khang sawnsawn ten zong, i theih toh semsem ni le, tua hun laitak hi na ei theihna ciang a, facts bang teng om a, bang teng hang a, hi pen kihi cih hiam cih khawng zong mate, kipusuak hiam cih khawng zong kei bangin, a na vet lo taka ong gen khe ziahziah le cin bang ul lai e maw in, ka cih ciang na hite pen gua nei ni cihna hi lo in, en bang ci dan a, a hoih lama mate, bang ci dan a sin khe thei ding cih lam maw, kei i lunglut lam hi e. In Pa Suan in gen nop khawng a nei le, a man ong zom to hen o, cih na Pa Suan zong a sam hi pa hang ei. Hei. Ei, zak nop ngel ve, siate le siamahte, note gel mah nong kikup uh ciang ei bang i mit hak puampuam kei, et na di bang thei naw khang ei. In nuam, lungdam hang ei, Sia Kim Mang ei zongin mata. In siamah nu ei zongin a thute zak nop mahmah ei. In i kisap tampi tak ahi zongin a, a beisa hun panin a i sin theih ding thu tampi tak le tu laitak i tuahkhak thu tampi tak hong huam kim, om cik in tampi tak huam a thu nong gen theih zong sia mong sa ing nuam hang cih tua. In hih sungah kong kuppih ut khat, a beisa hun a phuba kila Zomite hi hangin, lam khat pan ci le hang, tuaten ka tuate uh hong bawlsak ai kei leh ka pu ka pate uh, amau pen ka pu ka pa khang pan uh a kigal bawlte hi ung cih lungsim pen i thu up hun ma a i lungsim a om zong hi pianin, tu hun takteh tua bang lungsim gentehna in a, tu hun ciangin zong i tuahkhak thu dinmunte ah tuaten tua hong hi cih uh, ko zong ka tua cih masiah uh pen kilem ut kei ung, ai kei le bang ci kei ung, maisak zo kei nung cih bang pen phuba la lungsim neihna mah hi lo ding hiam cih khat ka lungsim a om mate. In bangbang ahi zongin a phuba la lungsim nei nawn kei le hang, a kikhialte pen a kikhial hi dingin a, a beisa hun a zong hih platform tunga a kigen, Dr. Zambawi gen, mawhmaisakna i cih pen a thumte thum hanga mawhmaisak ding zong hi khol loin, khial hi cih i theih khat pen mawhmaisak ding hi a cih dan khat in a, phuba lak nopna lungsim a om lai i hih leh i Khristian upna, i Pasian thu upna, ahih kei leh a nungta thu i upna pen a beisa hun a thu um mi i hih ma tawh bang a kilamdanna om tuan ding hiam cih Khristian lam panin a, viewpoint panin a, lam khat pan ci le piangthak lungsim bang hi mawk hiam a ci nuam dan pian hangin maw, en tua khat hi la. Tua ciangin a, a nihna siapan a, kilem kei le hang tu laitakin a i kilem hun, a haksat i kilem loh hun pen pen mah a kilem hun, kilem ding sep ding hi zaw hi cih a gen hoih sa ingin. Bang hang hiam cih leh tu laitak pen i kilem loh hun pen pen e. a lam khat pan ci le thauvui thautang tawh vaihawmna hi in a beisa in zong i kilem lohna hizah khawng mah a degree dan in teh hi le hang hizah level mah hi kha in cin ahi hang a sepkhiatna a kilatkhiatna dia thauvui thautang kitawi lo sa mah i cianga a kimukhia lo zong hi mai thei maw? A sunga a kiumcip a gah a sepkhiatna tawh a kilakkhia thei lo ahih mana zong a omsa zong hi mai thei. Ahih kei le tu tawma hong om zong hi mai thei. Ahi zongin ah tu dinmun pen Zomite sungah kilem lohna a level ahih kei le a degree in tuah teh ding hi le hang a san penpen hun hi ding hi. Bang hang hiam cih leh khat in khat gen leh thu hoih gen ta leh a hoih lo a kilaksak hun ahih kei leh mi khempeuh pen gal a kineih hun. Tua hanga Tedim khawng, Tonzang lam khawng, Kawlpi lam khawng ah kua mahmah kimuan loh hun. Thu khat, thuman khat nangawn a kigen ngam loh hun. Lauhna tawh a kidim hun hi mawk ka hih takteh tu laitak pen kilemna a kisap hun hi in ah tu laitakin ah kilem kei hi le hang Zomite i future ding bang ci bangin om ding hiam cih siapa in a muhna khat tua zong nong gensak theih ding cih tua khat hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a tawpna thum khat thum hong hih vet hong gen vet ning in ah i minam sunga tu laitaka i tuah khak khen bangzah hiam i phakna ci mai ni. Khen tampi i phakna pen a khilkhil ci ding maw le a khenkhen ci ding maw le a kankan ci ding maw le a deidei ci ding maw le hiam khat ah i omna pen i pawlpi biakna hi lo in ah i pawlpi sung pawlpi ka cih ciangin ah hih i kitapkhapna ci mai ni maw. Tuate i denai gente tuate i nauhset tuai ci ding a nungzui thu tawh a kizopna a om kha ding hiam? Nang bang na ci muh hiam cih khat maw? Cinopna gentehna na pawlkhat pen tu laitakin ci le hang a Zomi sung kilem hi a huampi a school pen ei Zomite sung ci phot ni a Chin State bup sung zong ci nai kei phot ni na i et dia i huang sungah tua sungah a Zomite sungah hih Tuiphum pawlpi, Tuiphum biakna sung, Tuiphum pawlpi sung hong kitapkhapna zui tungtawnin ah tu hun a i nainganzi ahih kei leh leitung thu ah i kilem lohna zong tua dan luan zia dian pianin luang i sa hiam? Tua a banga a luang ahih leh tua biakna sunga i kikhenna pen in i minam sunga i kikhen nading pen a et ciang khat ci mai ni e, a khangsak khat ahi kha hi diam? Tua pen hi leh bangci bangin ah pha thei ding maw, thuap thei ding i hi hiam cih tua siapan tua thengtheng thum nong kuppih thei lai diam cih lunggulh hang ei mate sia. Lungdam ei leh, a tawpna panin ah hong pan kik bilbil ning in. Tua Sia Suanpi cih biakna i kipumkhat theih loh man, i kikhen manin ah i minam vai ah politics ahi ta leh na khempeuh zong kikhen i hi diam cih pen kei bang tua mah in mu ing. In i minam i zadah phial zong kei zong pastor khat hi in ah, Pasian mai-ah thusit thuak ding hi leng Zomite kikhen khapna pen thusit thuak masa ding bel pastor-te hi dingin ah kingaihsun ing. Yeah. In pawlpi kikhen na hi dong ciang tung i hih zah khat in ah, i minam hong lawh cih pen nial theih loh dingin kei bang keimah pastor a ni khat tawh tua in huankhan mahmah ing maw. Tua pen keima i confession nong ci mai ni. In tua ka cih teh, sia dangte, ei mai-a siate mawhsakna cih hi pah lo in ah, tu hun a ko Pasian nasem a kici pastor-te mahmah in zong ngaihsut ding. Tuate nihna ah mihing pen i upna in ah i nuntakna ah tampi hong tawsawn hi in. Den a i pu i pate i kallu a bet uh pen sih khit ciangin ah misi khua ah sal dingin ah ngaihsutna khawng nei uh in, tua upna in tua sawn in ah, tua man ah i pu i pate in gallu khawng a na kibet uh pen tua sih khitte misi khua lametna hi. Tua in bang musak hiam cih leh tuni in ah pawlpi sungah i kithuhilh zia, Lai Siangtho thu i hilh zia in ah i nuntakna i lungsim tampi tak hong tawsawn ahihna zong hong musaksa in, in thu a hilh ciangin ah kipumkhat nading thu, minam it nading thu le leitungah i nuntak sungin ah bangci bang nuntak ding cih pen, ei Zomite sung diakdiak, Tedim kampau Zomite sungah, kei bang keima hici etkak in ah tawmsa ing. Ina ka gen 1970 khawng pan kipan in ah, khanlawhna ci in ah hong omte i khanlawh zia pen, leitung thu sangin ah a kha thu lamah sih khit ding lam in tuate, tua i lengkhop labu i cihcih zat tangzangah i zat, tun gal hiam ci hi a, labu a tuamtuam i zat khawngte bang en leng leitungah ki-itna dingte pawl sang i sih khitte nuntakna ding lamah tam zaw maw? Tuate pawlpi sungah i saksak late le tuate ei sung diakdiak ah la kiphuak, khangthak la kiphuakte zong i ette kha lam ci mai ni, la tam zaw sa in, in tua khelhna om cih pah sangin ah minam it nading, minam kipumkhat nading la pen tawm mahmah sa in, in la in ah i lungsim hong la mahmah, hong zo mahmah khat, leitung mipil khempeuh kuamah peuh i a ci hi in ah bang la bang la te la in ah music in ah i lungsim hong zo mahmah a kici ahih manin ah laphuakten zong minam itna kipumkhat nading la tampi tak hong phuak leh tua in tampi tak phattuamna hong pia ding ngaihsun hi. Biakinn sungah i sak ding zong tuate mah zong hi dah hoih sa cih pen a tawh, biakna le i minam paizia a kizopzia tua teng tua hong gen ning in, tuate a nihna pen bang hi pak ei ta Sia Suanpi, sorry. Kilem kei le hang, tulai ta kilem kei le bang ciang i tung tam? Gen thei kha ngei mate tua bel. Tulaitak zong bel hawm thaw naw het kei ve hang in ah. In i kilem kei semsem le bel bangbang khantoh nading i hanciam zongin i manawt ding haksa mawk inteh. Pilna zong kisam, siamna zong kisam hang. Ahi hang tuate sangin ah kilem ding pen a masa ta tam ci hi ngei tulaitak. Amen. Bangzah ta in pilna sangin ah i kah phial zongin i minam sung i kilem kei mawk leh tua pilna in ah tuhun diakdiak ah media tua peuh kigelh hun hi in ah tua sungah, bangci dia i kilem kei le bel i pilnate zong a lauhuai mahmah dingin ngaihsun in. In tua a tomin ah in hi, i kilem kei leh bel tua dena i gengen tun kuamah tekin a hun zui hi lel, ei zong nation building ci-a i gam i lei ding i ot pen ahi ding mah zong hi lel, i ot ding mah zong hi a, ahi hang a lampi koici zon ding cih pen kikum khawm a, i hih kei leh i sunmang bel a tangtun ding haksa in. Bek tham loin tulaitak bangin ah, ina ka cih bang mah bangin ah haksa mah ta leh tulaitak pen i tutkhop tantan ding, i kitot le zong sabuai mai kitawng mai in ah i tutkhop hun ding hi sa in. Tua i kei leh tun Kawlgam bang gen ni ci lehang, i gal, tulaitak i gal pen hun khat ciangin ah a bei dingin ah kei bang ka lamen mahmah a, a hun bel e gen thei khang. Ahi zong tulaitak i masuan ahih leh hih galpi zawh ding hi. Ahi zong i lawm dangte pen gal ven khit ciang koici kalsuan ding cih dong ciangah planning mite in nei ta uh a, ei zong tua pen i neih kholh mahmah a kul hi in ah. Yes. Hih gal zawh khat ciang tawh hong veng leh i nawt ding pen na tam peuhmah lai ahih manin ah tuate zong mangngilh lo a, i kalsuan ding. Tua i kei leh hih galkap ukna khat kizo in ah gam kikhel pian le zong khamtung pen a diakdiak ei Zomi lam teng i masuan ding bel sah mahmah in om in. Hi lua, hi lua. Lungdam ei, lungdam ei. A tom in a tua ci ning ei, tua lo. Nambat khat, nambat thum ci ve cin maw, khatna pen, sorry ei, Sia Suanpi. Ciamteh kha keng ei. A khatna pen question, dotna danin la pha kei bangin bang hi pakha le. I phuba lakna maw. Aw, aw, aw. Phuba lakna tawh kisai. Khristian te lungsim kim zia bang dan hiam a ci nuam ai ve number one ah. Tua pen pawlkhat ten bel ei leh thuciam lui, thuciam thak peuh ci thei ve na. Lai Siangtho sungah thuciam lui hun i ette bel Israel te na, ama suan ding a tangthu ding uh pen kidona vive Joshua hun khawng pan kipan gal do ngiat do lo in ah, piang lo hi cih bel thuciam lui sungah i muh hi. In a thupi ah, phulak cih pen Topa Jesu in ah leitungah Kingdom of God, Pasian gam phut ding ci hi. Topa Jesu i a target pi, a gimpi pen Pasian gam hi. Judah gam phuh ding zong hi lo, minam khatpeuh gam phuh ding hi lo in ah, Pasian gam phuh ding hi in ah, a za, a tangzai mahmah. Amen, amen. A gen hi in ah. Tua i cih teh minam khatpeuh ultung sat luat a, minam dangte langbawlna bel a hoih lo hi. Tulaitak ei dinmun pen minam dangte hong gen dah mai ni, ei le ei. Tulaitak ei dinmun pen deih het lo, deihhuai het lo ahih manin ah, dena phulakna i cih pen, i pu i pate zong tua bang hi, salu galbengte hi cih pen kuaman tangthu hoih a i ngaihsut loh ahi sam hang, i pu i pate pen a upna uh misi khua ah sal ding cih upna in ah tawsawn ahih manin, tuate i gen theih bangmah in ah kizopna tuhun bangin ah om lo ahih manin ah ei khua lo peuhmah pen gal bang phial ah a ngaihsut uh hi pahpah mah in, tua lo ukpite, khuahausate i thuneih nopna zong hi leh a politics thu in ah, gen ding tampi tak mah om veve. Mete khuasa tuikhuat cih pen tangthu nei mahmah ci mai nei, ei pau ah khuasa tuikhuatte cih leh tampi, thu tampi a huam hi mawk in, a tuate gen toto dawn dah mai ni in. In ahi zong tuhunte bel phulak cih lam lungsim in ah, i lungsim i nei het loh ding kei bang hoihsa ing. Ahi zongin ah gal pen kuate hiam i gal cih bel i khensiam ding thupi sa ing. Gal lopi, gal ah i do khak pen poi mahmah kha inteh. Tua hi lo a, galte gal bangin mu lo a, i pawlpih khak le zong lah diksak ing. Tua zong hoih kente maw. In leitung pen, a kha thu tawh kipawl in ah zong kha gal tampi tak om. Leitung thu ah zong gal tampi tak om. Ahi zongin ah tuni in ah, i gal kua hiam mete, i veng kua hi a, i lawm kua hiam cih pen khensiam ding thupi inteh. Lungdam, lungdam lua ei sia. In, nang i ngaihsut dan khat tawm khat hong gen beh lai inla, bang bang ahi zongin ah ko i muh dan bang ah zong kilem loh a phamawh hi. Bang hang hiam cih leh a minam tawm le tam zong hi lo, a tawmte kilem kei leh zong baih tuan lo, a tam hang kilem kei leh zong baih tuan lo. Kilemna i cih pen tawm le tam thu zong hi khin masa kei. Ahi zongin ah a tawm hangin ah kilem kei leh nuam tuan lo, a tam hangin ah kilem kei leh a nuam tuan lo hi. Ei mite zong mi tawm hi cih zong a reasonable samna in ah, ahi zongin ah i tawm man a kilem ding cih bang zong i khin sam lo napi in, i tawm hang kilem le hang nuam, i tam hang kilem le hang nuam sem cih bang dan hi in ah, tua i takte i kilem loh a phamawh thu hi a, i kilem nadingin ah koi panin ah, koi panin ah bang ci pat phial mawk ding i hi hiam? Ahih kei leh, gentehna in ah, a sem a bawlten ko khial ung ci-in ah Facebook khawng awng pong ding i hiam? Ahih kei leh, online pan khawng in ah ko hong maisak un ci-a thum pong ding i hi hiam? Ahih kei leh, ka khelhna ka mawhna khempeuh uh hong maisak un, gentehna in ah, Khristian thu upna sungah gel le hang bang i mawhna i khelhnate pen mipi lakah mawhmaina nget sanga Pasian kiangah gamdai taka ngetna zong a om thei hi a, cih bang dan in tuai takte a gen, eite i kilem nadingin ah koi panin ah bangci pat in ah, gen, siate ahi zongin, nam makaite ahi zongin, thautawite ahi zongin ah koi bangci bangin ah panin ah hih le hang, sem le hang hoih thei ding hiam cih nang i muhdan, na muhna khat nong share thei lai ding sia. Tua bel thulu dangpi khat in ngaihsun vengin ka cihte thulianpi khat in ngai gen ding na cih leh zong phamawh lo maw. Thulianpi khat hi. Mate next step, thulianpi khat hi. Ngaihsut lo phamawh hi maw. In ngaihsut lo phamawh thu khat hi na. Tuate bang panin a pan ding cih pen, koikoi a den a ka gen, Korea te bang, North Korea, South Korea, amau le amau pen a hanciam a haksa mahmah ih ciang a third party kizong ngai ve maw. Third party in ah na sem in ah, tua third party, den a third party te sung pan a UN pan a commission pawlkhat pa, tua bangmah biakna lam pan World Council of Churches pa cih bang in amau lampi tek tawh in third party in na sem in tua tungtawn a, bangci dia kimuhkhopna khawng ahi zong, bang ahi zong in amau gel maw, tua bel midamdangte paizia ci ni. In ei a te sungah, ei sungah pen third party minamdang zang ni ci leng tulaitak kua zang ding cih zong um in cin ahi zong, tulaitak makaite, minam makai i cih pen tulaitak Zomite leitung mun citengah ki-um in, gam khempeuh phialah ki-um ahih manin ah tulaitak makaite pen leitung bup makai lungsim nei a, global leadership i cihcih pen a mun a mual tawh kikhentat thei nawn lo ahih manin ah tulaitakin ah tuate sungah a diakdiakin ah mundang a te thupi kei ka cihna hi kei in, US bangah ZIUSA pen i minam a dingin ah kipawlna lian mahmah, thahat mahmah khat ahih manin ah ZIUSA in ah tulaitak i minam hong khui theih nadingin ah, thu nih um thei in cin, thu khat ah stand khat lak kul in teh a ci zong um in cin. Ahi zong kei bang ZIUSA tulaitak neutral in ah hong um in ah, third party i cih teh minam dang, minam sung mah in ah third party dan kingaihsun in, kuamah bet laih lo in ah tua dinmun nong lak theih uh ciangin ah a lem pen tam ci. Kawlgam sung hitaleh, hitaleh, koilai hitaleh tulaitak, vaihawm zo pen dingin ah ZIUSA te hong thahat in ah, no, na standpoint khat uh, tun zong koi cihcih bel ken kong gen theih ding um tuan kei ahi zong, keima muhna ah kong muanna tawh tua, koi zaw bet laih ding cih zaw sangin ah tulaitak i minam dinmun pen reconciliation ah pen, kipumkhatna lunggulh hi phot ahih ciangin ah tulaitak stand khat peuh nong lak khak ua le pen, reconciliation haksa kha in um. In tulaitak no i nasep pen leitungah i minam i nan ma dingin ah a thupi mahmah ahihna tua a tomin ah ken tua in bang panpan ni cih pen bel ei leh, next step bel tampi um thei kha in um ing maw. In tuate sungah a kal masa ding bang cih zong, thu vaihawm khop a vaihawm ding pawl in ngaihsun ing maw. Lungdam ei, Sia Suanpi, kong dawng kha hiam thei keng ei. Dawng kha mah te, lungdam ei. Zang nop ei, zang nop ei, Siamah Cingnu. Ok, lungdam ei mate, siapa zong en zong a khuak brainwash sak kei hang en ma. Nana siapa pen, thupi ka sakna khat bang om hiam ci leh, tua question number 3 na ya le khat ah, pawlpi kitam neng nong den kei Zomi sungah i cih pen zong ei pastor te hang hi a ci ngam pen maw, tua dan pastor pen ei mi sungah tawm tam vet lo ding e. In ka cihnopna in bang hiam cih leh, na thuman lam, na cihtak lam le ahi, ahi banga na genkhiat ngam pen maw, ken thupi sa lua i ngei sia, tua pen ken kong paktat mahmah na khat hi cih ong gen nuam ing. In dena pasuan i question tungtawn in ah, tua thu tawmcik khat hong gen nuam kai ve. In a hang in ah kei i Pasian nasepna sungah ka lut ma in ah maw, in kumpi sungah na sem in ah, kumpi sungah ka sep ma in ah private a ken tuition sum tampipi ngen a ken na sem in ah lai hilh a tai e. In tua tengah kumpi sungah na ka sep le Pasian nasepna i comparison pe nuam kai ve hi. Ahi hangin ah hih ka gen ciangin ah ka mai-a le i mai-a a semsate pen a blame nuam hi lo mate. In hih teng pan bang lan thei ding i hiam cih leh, kumpi nasep khong i sep tak ciangin ah gen in ah lai hilh ding bang hi leh, physics maw, math maw khat peuhpeuh hilh ding bang hi leh preparation kinei den e. Tua khit tak ciangin ah nihsim a lai i hilh khempeuh pen nihsim a tan kinei den. Tua pen a kal a kal a, a kha a kha a report kipia kha hi ve. Maw, tua ciangah tua bek tham lo i sang naupangten a tel theihtheih dingah teaching aid kizang lai ahi ve. Gentehna a sei mah a pem pauh cian bang hi leh, tua pen a sei i cih pen bang hi a, bangte pen a sei hi a, tua pen a pin pauh khiasak ding i cih pen bang dan ahi ding hiam cih a muh theih ding uh a, hih practical a a muh theih ding uh a kilak toto lai ahi ve teaching aid tawh. Tua ahih manin ah hun zong lak kul e maw. Tua ciang i sang naupangte sungah discrimination neih huai lo khawng tua kisin toto e. In, ahi hangin ah ka muhkhiat in ah bang hiam cih leh hih tua i pawlpi tuamtuamte khawng a kitap nengnung i na i a virus pi in ah ka neih, ka ngaihsut khak in ah bang hiam cih leh, ei pastor ten, ei Pasian nasem a kici ten, a Pasian thu bek limtaka thei, a Pasian thu bek limtaka sin in ah, ahi hang i Pasian, i nasepsak pa, i boss pa pen kihta lo e. En tua kihta lo zaw, mihingte en kihta zaw, a sum neite kihta zaw, a bawng phate kihta zaw. A tua bek tham lo, ei i standpoint ngiat zong Lai Siangtho tungah kinga lo mawk i tak cianga. Tua ahih manin Lai Siangtho tung kinga lo i ciang, German te theologian Bonhoeffer i gen dana, a nuntakpih ngiat kitawm ahih tak cianga, mawhna zong mawhna hi ci kawk ngam lo vive pastor tampi tak om mawk i tak cianga. Ei angsung met nading ahih leh a Pasian in, Pasian ama na hong semsak zong hi lo ahihnate khawng a ei ngiat nungta khia ngam lo i tak ciang, gen khia ngam lo hi pah phot i tak cianga mate. Kei tua pen ka lungsim nakpi takin ah na mahmah hi, Zomi pawlpite a maw. Tua pen, tua khit tak ciang a nihna, i nasep pen kumpi nasem maimai, leitung kumpi nasem maimai ten zong a nasep uh tua zah a leza mate, hun pia, preparation nei, teaching aid nei, nihsim ngatta nei, report nei, ngekngek. Tua banga na sem ahih leh kumpite kumpipa na sem hi ve hang. I ap ding e, amah tawh hun la ding e. Ei tua report piak khat bek nangawn zong pia kha lo napi in, en i Pasian pen awlmawh vet lo e. Tuate khawng ka muh tak ciangin ah, like, hi sa thei vet lo e. Hih bangah i kalsuansuan lai leh Zomite sungah i pawlpi teng bel innkuan pawlpi zong tam kha mahmah ta ding hi maw. Ka lungsim pen na mahmah hi. In, hih tua question number 3 Pa Suan i hong dotna tawh kisai in ah, tua ahih manin ah Pasian kihta lo, zahtak ngiat lo, lauh nading bek a zong tuat lo. Pasian pen zong it ding mate, zong biak ding, tua mah bangin ah bang zahtak ding, zong kihtak ding zong hi mai ve. Ei, i boss pan deih lo ahih leh cia i tat ngam loh ding. Ei, Lai Siangtho in tua ci ciang cia i let kimken ding hi na. En len ngam lo, ei ngiat nungta lo ahih tak ciangin ah i tute tua lam lam hoih kei ei, ei, hih lam hoih ei cia gen ngam lo hi pah phot i cianga maw. Tua ahih manin ah hih hong en khate ahi zongin ah a thakin ah kiphawk pha leng ut kai ve. A diakin ah Pasian nasem a kicite maw. Bang hang hiam cih leh kumpi nasem maimaite zong tua zah a i nasep leza hun pia preparation kinei tangtang ahih leh ei kumpite kumpipa nasemte ne leh bangteng hiam i sep, banga hun i lak, banga preparation i neih mate, tua danin ah maw, banga a ki challenge nuam ci ding hi a, ahih kei leh tua khangthak ten zong mate, Pasian nasem kikkik lai ding ten zong i khelh mahmah khat zong maw, tua a thakin ah hong phawksak nuam ing. In ah tua teng nengnung hangin ah a Pasian tawh a kha pen a Lai Siangtho kammal a kha tawh i kituam lawm ding zaw pen, en a kha tawh hi lo in ah, a dang puan nengneng tawh kituam den zaw i tak ciang a, samitna ong lut, discrimination ong lut, ei ka khuapihte, ei hua ka behte, ei tua ci, tua ci, tua ding a Topa ong gen hi, ong gen, ong sepsak zong hi lo a, mate, ama kumpi lam ding, ama kumpi gam lam ding a ong sem, ong sawlkhia ahi zawkna, ama kumpi gam i cih pen bang, ong paisuk in ah, bang ci ding hi a, hi ka kumpi gam phut ding hi cih pen zong hi kha mai mah in teh, a hiang a taktak a pen mihing personal, individual a, mate, mi khat ciat, mi khat ciat in ama kammal i nuntakna ah thu i kinehsak nak leh, tua pen ama kumpi gam ei sungah ong kiphutphut ta hi ve. Halleluiah. Tua ding in ah, mate, hih dan i hih zawh loh tak ciangin ah, i pawlpi sung tek ah zong a diakin ah Zomi sungah, US sung lamah bang mate, kihici zel zo dai manin ah tua kei muhna issue khat ci ni maw. Tua khat ong gen beh nuam ing ei. A masa lamate hi zong in ah tua sem laite hi zong, thanemna, tua cihna lam hi zo lo in ah mate, a thakin ah, oh, kumpi nasemten zong, leitung kumpi nasemten zong hih banga sem ahih leh, ei kumpipate, kumpipa nasemten i sep zawk kan ding. Tua pen leitung ahih tak ciangah preparation kinei hi ziau ahi ve. A hiang Pasian thu a thupi dan pen, i thugen khat in mi khat vantung gam a tun kik thei, Pasian tawh a kilemsak kik thei ahih lam tel zen leng, preaching khat i thupi dan, bang ci ding a, hun zat khat i a thupi dan mate, tua tel zen leng pen ki-ap lo a om lo ding e. In en, business vai din ciang khawng bek a i ngaihsut khak ciangin ah, i minam sung zong mate, dam lo cih taka ong dam lo hi cihna zong tel pha semsem ing maw. Lungdam ei, tha ngah lo kha ing in ah. Pasuan na. Tua pen Siamah Cing Tawng a gen pen dena i gen. I thuhilh dian, i thuhilh i theology sai mah thupi mahmah i cih cih. Tua hi maw in, kei gen hi kei in ah Reverend Doctor Do Sian Thang i khangthak theology a gelhna sungah a gen. Nidang pen 1970 nung lamah i theology le i thuhilh ah Pasian pen kihtak ding hi lo hi, lawmta banga kikholhpih ding hi cih theology in influence nasia mahmah ahih cianga Pasian kihtakna pen nidang khangthakte in ah Pasian kihta, gentehna in ah, a lungsim uh gen nopna hi in ah, gentehna nipi ni khawngah huan sungah anteh nangawn lo ngam lo cih dong ciang hi in ah, tua pen Pasian a kihtakna uh hi in, tun tuate pawl pen hilh dan a tuamtuam hi in ah, khangthak ah Pasian pen kihtak ding hi lo, lawmta banga ngaihsut ding hi cih khangthak theology in ong influence ahih cianga Pasian kihtakna cih pen a kiam hi cih siapa, siapipa gen maw, tua thu khat. Tua ciangin a dena standby ka gen pen reconciliation hi teh neutral lungsim i neih ding thupi mahmah ding hi ka cih pen. Tun gentehna in ah Kawlgam ah 2024 khawng President Thein Sein ong kah hun pan kipan i peace process bang pen nasia mahmah in ah, ahi zonga lawhcing lo ci ni. Donation bang zong tampi a tam, Europe bang pana, diakdiak Norway bang pana dollar million a lut hi in ah, U Aung Min te pawl i nasepna a yang ong min het lo ci mai ni maw. Lawhcing het lo a hang pen reconciliation ci in ah tukhawm pong un ah, ahi zonga amau deih thu bek ah, amau stand khat len cip den mawk ahih cianga kapten ah, tua tawh a ong min lo cih a tamzaw i muh pak theih thu ah hi in. Ka cihnopna ah stand nei kei ni ka cih nai lo, ahi zong reconciliation i bawl laitakin ah, tua vaihawmten pen thu lang nih balance taka muh theih kei leh langkai a thu na paipih khak ua leh minam sungah kilemna pen haksa mahmah ding hi ci. Tua ka gen nop nawk dan hi maw, Kawlgam ah dena North Korea khawng bang khawng gen kha in, tua khawng zong i tel ban zong i khin sam kei in, ahi zongin ah i Kawlgam ah 2024, 25 khawng a U Aung Min te pawl makaihna peace process khawng mah i ette tua pian hi mawk in ah, in Aung Min zawh lohna, tua khat na i sep taktak te mite bangci bangin ah hi leng hoih ding hiam cih tua behlap pak ing le lungdam ei. Hei, na sia ei, nuamsa hang ei, tha ngah lua ka hang ei. In, tua pen zong ka na bilbel khat e maw. Ka et et research ka bawlbawl hi na. Tulai bang hanga, ei hi dana om nengnung, a ki-it lo la kuamah om lo, a taktak a, a taktak, hun taktak hong tun ciang la ki-it lo la kuamah om lo. A bang hanga ciang kikhenkhen cih khawng maw, research ka bawl tohtoh hi na kei i khom taka mate. In, dena nong gen kiau le pa, hi, i gen theih nadingin a Pa Suan in question hong bawlsak ahih manin. Kua hiamte cih dan le, kha in lawng hi kha inteh. Kha in lawng hi kha inteh ci mai hangin mate nakpi takin a nuam mahmah hang ei. In, Pa Thang in gen nop a nei dia. Om lo ahih leh, Pa Suan nang e na behlap nop om lai dia. Om nawn kei siama, lungdam thu kong gen nuam ing ei. Siama ngai zongin mate. Siama Cingnu ahi zongin a, note gel i thutheihna teng mipite hawm sawn kha hiangin. Thupi mahmah in a tomin ci lehang, i ngimna hi leh i minam sungah i kilem kei leh gum sung ahih kei leh khuk sung khat tuak kha ding hi hang, a hun om lai hi cih hi na tua dingin a nong share uh thute uh thupi hi cih tua lungdam hong ko ing ei, nuam ing ei leh. Lungdam ei leh siapa. Hih Zomi Initiative for Peace and Reconciliation te i mate. Platform neu cik hi e ci het lo na i Zomite na itna, na veina tawh mate hi dan na hun hong pia preparation na nei. Tua khit tak ciang na history bang na sim kik kei na hi ve maw. Na research kik kei na hi manin a, nong thupit sim lam mate, tangtel bang neu cikte i platform sungah, oh, cina, i Zomite na ngaih luat man, i Zogam na ngaih luat man, na vei luat man ina, mate hun nong piaknate hang na nakpi takin a angtang ung, kipak mahmah ung cih tua, lungdam thukok nang nei nuam ing. Dena i siapa hong genna tungtawnin a point nih kong behlap nuam lai a. Pil mahmah dingin Pasian i neih kei leh Hitler bang ding hi hang. Zomite aw. Ka Zomipihte aw. Pil mahmah napi in Pasian i neih kei leh Hitler bang ding hi hang. Tua hi manin a khat in gen ai ve, Kawlten paunak khat nei e. Mihaite haitat phangphang na le mipilte i hehna koi lauhuai zaw ding hiam ci a ngaihsut uh tak ciang na cia tekak lo cia. Mipilte i hehna pen, ai kei le gitlohna pen thuak hak penpen hi, thuak hak zaw pek hi ci. Tua hi manin a Pasian nei lo a pilna i neih khak le zong mi lauhuai pente hi kha ding hi hang cih zong mate, tua zong, i Pasian i a thupit dan tua zong hong theisak nuam ing. Tua khit tak ciangin a Israel mite Pasian in bang hanga zang thei lo hiam cih zong i tel ding thupi sa ing, dena i siapa hong genna tungtawnin mate. Bang hang hiam cih leh, lai gelh siampa khat in lai a gelhsakna bang ci lai hiam cih leh, Pasian pen a deihna a tangtung zo lo pa cihna, gelh hi ci. Bang hang hiam cih leh Israel mite pen a man zang ding na tua ci tua ci ding ci a, a gelsa i napin a deih bangbang a hek kawi thei lo, hek tang thei lo ahih manin a Pasian pen a deihna a tangtung lo pa cihna zong a gen zong, a gelh tua laibu a thohkhia khat na om hi ci. In i gen nopin a, tua bangin a deihna a tangtun theih lohna pen bang hang hiam cih leh Israel mite in a minam uh thupisak lua maw. He, tua zong, hih i backward, banga break i neih theih nadingin na zong mate, tua khat zong kigen nuam hi hang ei. Tua ahih manin a, Pasian mah bel tenten a i pil le zong mate, i na bangbang tawh thuman a citak a Pasian mah a naih tinten, a kihta, a zahtak, mate Pasian mah a ci tantan. Dena nidangin a gawki hun lai-in a headhunters, mate lutante ci ding hi a, lulalate ci ding hi a, tuate i hih laitak hi, ahi a, lawki hun lai-in. Ahi a Khristian i hih tak ciangin a, tuate mah hi hi lai ding i hiam? Ka Zomipihte aw, mate, ka laigui zomte aw, ci-in a, a kigen nuam hi hang ei. I hihna hoih sunsunte Topa'n a thakin a thupha hong piaksak hen la, tuni a hong ngai khate ahi zongin a, hong ngai lai dingte, mate, a na ngai lai dingte tungah zong Topa'n a thakin a mimal kim khat ciat tungah thupha hong hisak ngiat ta hen. Amen. Lungdam ei, siapa mah am ni in mate. Siapa mah in i Zogam Zomi sungah ki-itna, kilemna, daihna le sia kua Simon Pau Khan En i sia En No i ong cihna om mah bang na crisis thum kisam hi hang a cihcihte zong Topa in ong piak ngiat nading. Zomi sungah zong makai muanhuai mate Topan ong piak nading ahi zong crisis thum ong gente zong phawk kawm in ah siapan hun zawh lungdam kohna ong neihsak leh ci-in ah Jesu min tawh siapa a sam hi pah hang. Topa Pasian, tu laitak ka minam dinmun uh ong tel pen nangmah hi ci-in ah, tuihual a nawk kha bangin ka nuntakna a om hangin tuihual a vengsak thei nangmah na hih lam phawk ung, na tungah ong kinga ung. Ko le ko Topa, mihing ci le sang guak tawh kipumkhat ding haksa, kilem ding haksa ahi phial zongin nang a dingin a piangmawh khat beek om lo ahih manin, na nasepna Topa nangman ka minam sung uah ong kilangkhiasak inla, nangma thungetna om bangmah in amaute pumkhat a suah nading na cih bangin ko minam zong pumkhat ka hih theih nading uh tuni-in thu ngen ung. Topa nangman ong hehpih in. Topa Pasian, minam makaite, biakna makaite a kipanin Topa nangman ong zang a, thuman thutak ah dingin lampi man ah ka minam uh a tonpih thei, a makaih thei ka suah nadingun zong lam ong lak ding mah nangmah ong sam uh hi. Topa nangman lam ong lakin thupha nong piak ding thu ngen ung. Tu laitak Topa Pasian, a diakdiakin ah Kawlgam haksat luat manin si le nai lakah ka mipih ka sanggamte om hi. Inn le lo belh ding nei lo vut le vai suakin ka gam uh om hi. Topa, hihte thu ngen ung ei. Ka gam ah thuman ong kiphut kik hen la, tu laitak gimna natna a thuak mite, lungleng dipkhua mite tungah lungnopna ong pia in, damna ong piaksak in. Inn le lo a kisia, vut le vai a suak mite tungah Topa Pasian, nangmah nasep theihna ong kilangkhiasak a, ka belh taktak uh Pasian nangmah na hih lam kilangin mailamah inn le lo ding a nguan kik ding zong nangmah na hih lam phawk a, tha la-in a om thei dingun zong thu kong ngen uh hi. Ka minam bup un mapankhop nading vai tampi tak nei ung. Topa, ong tuantualsak, khat le khat kitelkhialhna, khat le khat kihazatna, kilangbawlna om khempeuh tuni-in nangman ong lakkhiatsak in, mawhmaina ong pia in. Ka minam sungah cidamna ong omsak inla, Topa Pasian, nangma lim nangma mel a sun a keng minam hoih minam pha ong hisak ta in. Tuni hih bangin kamkhupna thugenna sungah zong Topa nong zawhpih ka lung uh dam, ka genkhak thute sung uah a hoih lo a om leh hoih lakah mangsak inla, a hoih sunsun a om leh zong Topa nangman ka hoih gah pha a gahkhia dingin phattuamna a piangsak dingin ah thupha ong piaksak ta in. Sepkhialh bawlkhialh paukhialh a om leh mawhmaina ong pia in. Nong zawhpihna lungdam ko-in Topa Jesu min suang thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Na sia ei, na sia ei, nuamsa hang ei, ziahziah mai. Topa in mimal kim khat ciat a thakna thupha ong pia hen uh. Amen. Amen. Lungdam ei, everybody. Na sia luai, na sia luai, lungdam ei, lungdam ei, like, share.